Cofio dy hwyneb yn edrych ar fy wyneb, dylygaid yn edrych i'r llygan. Dylaw ar fy sgwyn, ath galon yn pocad cesail fy bellach ddim yn nefoedd, yn enwedig yn yr haf, ond roedd dy gwmni di yn ei wella. A chydig a wyddwn ni fod y tywydd ar droi, a mod i ar fyd dy golli, ond dwi'n cofio dy hwnnw